Shwmai a chroeso I dudalen cyfryngau cymdeithasol Menter Cwm Gwendraeth Elli. Nawr, yn ystod wythnosau nesaf, byddwn ni'n cael sgwrs gyda rai o chwaraewyr y Scarlets I drafod cwpl o bethau gwahanol fel y rygbi a'r iaith Gymraeg ac ati. Ac yn ymuno gyda ni heddi, mae mewnwr y Scarlets sydd hefyd yn dod o'r Tymbl, sef Luke Davies. Felly, siwr wyt ti, Luke? Good. Iawn? Ydw fi eitha da, diolch. Wel, diolch I ti am ymuno gyda ni am sgwrs bach heddi. Felly, os afon nôl at ti pan o ti'n nefancach te, beth yw'r atgofion cyntaf chwarae rygbi a pwy dimodd o ti'n chwarae tra o ti'n tyfu lan yn y system? Wel, yn gyntaf, dechreuais I yn clwb rygbi y Tymbl, a ni'n fel 6-7 mlynedd oed, a wedyn es I lan at under 11 sy'n credu, a wedyn torron I bant fel, a es I cefneithyn, a gorffynnes I fyna wedyn, 16. A wedyn wrth gwrs wedyn dechreuodd y path Scarlets yn y 16s ystod, a wedyn fi wedi mynd o fyna wedyn. Na fe, gret, ie. A o ran safle, ti wastad wedi bod yn mewnwr yn tyfu lan, neu ti wedi chwarae ambell I safle arall? Na, fi wastad wedi bod yn mewnwr, achos fi'n cofio jyst moyn bod yn involved y popeth fel, a cael y pêl yn dwy llaw, a wedyn o'n i'n joio fel a. A wedyn wrth gwrs gyda Ciren fyd cefndir fi, oedd e'n mewnwr, so fi moyn bod fel fe, so ie. Beth eisiau bod mewn yn y blaenwyr? Na, gan nhw'n ei hwnna, fai. So, pwy oedd y chwaraewyr felly o ti'n edrych lan I a mwynhau gweld pan o ti'n watcho'r gêm yn bach o bethau tyfu lan? Mynd nôl, fi'n credu Mike Phillips oedd nhw'n ennill popeth, a fi'n just cofio gwylio fe, a fi'n credu yn unbelievable fel, so A wedyn, watcho Ciren fyd yn wario pan dilyn fe, popeth yn wneud a jyst mynd I gemau fe, a o'na gyd fi moyn wneud I chwarae mewnwr fel, na fe, greu. A ni'n gweld ar Instagram ti bod ti'n disgrifio dy hun fel bachgen bach o'r cwm. Pan o ti'n chwarae dimodd Cwm Gwendraeth, a ti'n clywed lot o'r Gymraeg yn cael ei defnyddio gyda'r chwaraewyr ar y ffordd falle cyn yn ystod y gêm? Mae'n good I fod yn deg fel, os ni'n chwarae fel y local derbies ar yna, mae lot o Cymraeg yn cael ei siarad, ond fi'n offi fe. Fel I trafod gyda rhywun yn Cymraeg pryd ni'n chwarae, mae'n rhoi buzz I ti fel. Mae'n good. Pan o ti'n ifancach, oedd rai o'r moves o pethau'n cael ei galw'n Gymraeg ydych chi falle yn yr ysgol? Na, dim rili, achos o'n I ddim yn gwneud moves lan nes fel mynydd mawr, pethau fel yna. So just galw am y bil. Na fe ddiwe. Ond mae rhaid fi gyffwrdd yn gyflym ar amser atgofion yn ysgol y Tymbl o dan Mr Rees a Mr Samuel, a wedi siarad gyda'n war hefyd, Mrs Lloyd, sy'n dysgu na. Dim ond pethau da sydd wedi gweud pa becso, so fi'n credu dim ond straeon da wedi gweud. Atgofion da dy ti o'r ysgol a tyfu lan yn y Tymbl? Na pryd fi'n dechrau fe, o fi'n offi mynd I ysgol y Tymbl, I chwarae teg, yn nhw'n rhoi cyfleon I fi, a nhw'n gwybod o'n I jyst moyn chwarae rygbi a wreiddiol a pethau fel yna. Ond gofyn nhw I am y dosbarth a leave Evans that. Na fe ddiwe. Ond oedd e'n briliant, oedd fi'n cofio popeth, oedd e'n good, fair play. Mwy o diddordeb yn y chwarae rygbi a popeth na'r gwaith ysgol. Na neud mathemateg, Wel, os newn ni gyffwrdd felly hefyd ar wythnosau diwethaf, a llongyfarchiadau enfawr I ti ar chwarae y gêm gyntaf yn y Gynghrair i'r Scarlets. Siwr brofiad oedd hwnna, siwr oedd y nerfau o flaen llaw? O'n i gysgu fel, ond oedd e'n good, oedd y nerves yn chwarae lan y fi, ond pryd ti arno, dim chance I meddwl amdano nerves fel, mae job ti'n wneud a ti'n just mynd mlaen fe, ond oedd e'n briliant, a I cael y teulu na, oedd e'n briliant, fair play, oedd y boys yn awesome. Na beth yw, na beth un o'r pethau sy'n wych ar hyn o bryd o cael y torf nôl a popeth, efe wneud y bach mwy special I ti bod y deulu a popeth yn gallu bod na. Definitely, oedd e'n rhoi buzz bach I ti wedyn, oedd e'n good, fair play. A mae rhaid bod yn wych bod Dwayne Peel, wrth gwrs, ar hyn o bryd yw'r prif hyfforddwr, cyn mewnwr I hunan a'n dod o'r Tymbl, wrth gwrs. Mae rhaid bod ti'n edmygu ac yn edrych lan iddo fe bob dydd ti'n mynd mewn na. Wrth gwrs, mae fe wedi bod yn, awesome, achos mae'n bolon helpu pawb, achos ni mewnwr, ni'n cael bach mwy o help yna fe. A mae fe wedi wneud I gyd, mae wedi chwarae ar y top, a mae'n awesome I cael ar bwys ni fel, mae'n briliant, fair play. Na beth yw. A mae rhaid bod yn wych hefyd I bod yn rhan o garfan, le mae lot o boes lleol o'r cwm, a boes sy'n siarad Cymraeg hefyd yn wario, so mae hwnna siwr yn helpu ti teimlo'n gytrefol fel petai yn y garfan. Mynd lan am y tro cyntaf, ti'n nabod y boys a oedd boes lleol fel ti'n gweud, fel Tom, Ciren, Iws, oedd boes fel la, oedd e'n gret fel, achos ti'n teimlo fel ti wedi bod na o blaen. Mae'n neis I weld, a wrth gwrs siarad Cymraeg dyn nhw o bethau, mae'n good,
Ie, na fe ddewe. Achos mae rhaid bod y cyfnod Covid a'r clo wrth gwrs wedi bod yn anodd iawn i lot o chwaraewyr. A fel ti, fel rhywun ifanc sydd eisiau chwarae lot o gemau yn dyrfa di, yn wedig ar amser hyn i ddatblygu a pethau. So ie, oedd y cyfnod lockdown yn anodd, neu oedd e'n rhoi falle cyfle i ti, falle ymarfer a pethau a gwella'r agweddau eraill? Sut oedd y cyfnod i ti? Oedd bach oedd o'i fel, oedd e'n galed achos fi'n ifanc, fi'n moyn chwarae, a dwi'n munudau sydd eisiau i ddod yn well fel, ond oedd e'n galed, o'n i'n trial treino, ond oedd hefyd trial tynnu main fel bant o fe i gyd, achos oedd e'n cyfnod hir oedd e, so just trial treino a tico drosodd fel i barod i dod yn ôl, really. Ie, na bydde, achos yn mynd mewn i'r cyfnod, oedd contract academy gyda ti'r Scarlets cyn ni, neu oedd y contract na wedi dod yn ystod y cyfnod clo? Na, ar ôl, o'n i'n dechrau yn ôl, ond cyn hwnna, o'n i'n just academy, academy. O'n i'n trial treino'n galed, ond oedd e'n galed i cael motivation fel, ond oedd pawb yn yr un bot o fe, so... Yn gwmwys, na beth yw e. A wrth edrych mlaen am weddill y tymor yna, beth yw'r gobeithion felly ti am gweddill y tymor, achos mae yna gemau yn dod lan yn Diafrica gyda'r Scarlets nawr cyn bo hir, nag oes e? Ni'n just trial enjoyo fe, cymryd pob munud mewn a cymryd fy chances fi'n i cael nhw fel, ond bydd hwnna'n neis, ond fi'n just trial mynd mewn dydd i dydd a just neud fy job a dod yn well fel. Na beth yw e. Wel na, mae'n gret a fi'n siŵr bydd rhagor o gyfleoedd yn dod i ti yn ystod y tymor, fi'n siŵr. Felly, mae wedi bod yn wych i siarad gyda ti heddi, Luke, a mae'n ffantastig i glywed crwpt o'r cwm yn siarad mor naturiol yn y Gymraeg ac yn hapus i rannu'r straeon a profiadau hyd yn hyn yn dyrfa. Felly, pob lwc i ti am weddill y tymor, a gobeithio allwn ni ddal lan falle nes ymlaen yn y tymor hefyd, gan gobeithio bod ambell i ymddangosiad arall i'r Scarlets, yng Nghrys y Scarlets i ddod yn ystod y tymor. Wrth gwrs, jyst o'r siwt i fi. Diolch yn fawr, yn neis i siarad. Gwych, diolch yn fawr ti, Luke. Dal y land y ti cyn bo hir. Diolch, boi. Diolch yn fawr.